Da·alo A·chik a·songna namen kusini somoirang ong·enga. Dake ian dingtangmancha ge 91 ba dam 91, India a·songni dingtang dingtang bakrango 100 watt FM-ko India a·songni Prime Minister oprake on·aniko dakenga. Ia dam 91 FM-rangoni ia Williamnagarba damsa ong·paenga. Dake ia Williamnagarnaba dingtangmancha namgipa boksis gita ong·enga. Jean ia wilwilao dongenggipa manderangna ba songni manderangna gitrangko knatimna, nanganirangko, koborrangko ra·sona gita dingtangmancha namgniko ra·bagen. Today is a great day for All India Radio and Doordarshan. Our Honorable Prime Minister is inaugurating AIR FM Williamnagar along with 90 other FM transmitters all over India. It's a great day for All India Radio and Doordarshan. This AIR FM Williamnagar is a long cherished dream for people of Williamnagar. It will be covering around 400 square kilometers of area around the transmitter. So, I wish all the best. आज all India radio की FM service का expansion all India FM बनने की दिशा में एक बड़ा और महत्वपूर्ण कदम है। All India radio के 91 FM transmitters की ये शुरुआत देश के 85 जिलों के 2 करोड़ लोगों के लिए उपहार की तरह है। एक तरह से इस आयोजन में भारत की विविधता और अलग-अलग रंगों की एक झलक भी है। इसका काफी लाभ हमारे नॉर्थ ईस्ट के भाई बहनों को होगा, युवा मित्रों को होगा। इसके लिए उन्हें मैं विशेष तौर पर बधाई देता हूं। मन की बात का 100वां एपिसोड करने जा रहा हूं। मन की बात का ये अनुभव देशवासियों से इस तरह का भावनात्मक जुड़ाव केवल रेडियो से ही संभव था। मैं इसके जरिए देशवासियों के सामर्थ्य से जुड़ा रहा, देश की सामूहिक कर्तव्य शक्ति से जुड़ा रहा। मन की बात ने इन अभियानों को जन आंदोलन बना दिया। इसलिए एक तरह से मैं all India radio की आपकी टीम का भी हिस्सा हूं। साथियों, आज के इस आयोजन की एक और खास बात है। ये वंचितों को वरीयता की सरकार की नीति को आगे बढ़ाता है, जो अब तक इस सुविधा से वंचित रहे। डिजिटल इंडिया ने रेडियो को नए लिसनर्स भी दिए हैं और नई सोच भी दी है। यही रिवोल्यूशन आप संचार के हर माध्यम में देख सकते हैं। जैसे आज देश के सबसे बड़े DTH platform DD free dish की सेवा 4 करोड़ 30 लाख घरों में पहुंच रही है। We have just witnessed our Honorable Prime Minister has inaugurated our FM transmitter, and we are very thankful for his great present to us. With these few words, I conclude my speech. Thank you all. A very good afternoon. First of all, I would like to congratulate our All India Radio team for successful conduct of this program. I would give my heartful thanks to our Honorable Prime Minister for inaugurating this event and providing us this wonderful initiative. It's a great boon for remote areas which are in Northeast, particularly here, where there was no access to radio programs or this communication channels for people. I think it will really boost the initiatives of government in reaching the people successfully, as well as it will also enable the state government as well as administration to interact with people in a better way, to showcase the programs that are going on, to give important informations like weather forecasting, agricultural news, or any disaster management warning that has to be given. I am very sure that we will be able to use this particular facility to the best of our capabilities. I would again like to thank our Honorable Prime Minister for providing this particular facility. I am very sure that this will greatly boost the overall development of our state as well as the entire Northeast. Thank you. Ia somaini bako, India gimikko, ia somaio, ia Williamnagar biapo, ia 101 watt-ni radio station-ni bako baditan kangkang namdabatna apalbate kamko ka·na man·a, area aro joro songdonggiparangna namgni ong·genchim. Da·alsani bako a·songni Prime Minister Narendra Modi ia somaini bako inaugurate ka·e on·aha. Iana dingtangmancha an·chingni Prime Minister Narendra Modiko mitelna gita namen kusi ong·bea. Mongsongbate mikkangchi ian dakgipa gamchatbegipa ia programo jekon chu·sokate on·achim, wilwilao songdongenggipa a·song aro a·songni dedrangna aro skia pora gnanggipa gadango re·chakate chu·sokenggipa pilak re·mikkangbaenggipa chadamberangna gamchatbegipa dakchakbeani aro mikkangchi ja·ku ga·anio namgipa uamangni ja·ku de·anina ka·srokbatatna didiani aro ong·chongmotgen ine anga bebe ra·chongmota. Ia bilongen gamchatgipa programara India a·song gimikko ian dakgipa programko dingtang dingtang state-rango ong·atengon ia Garo Hills-ni district ge·sani Williamnagar biapoba iako ong·atna man·anina anga dingtangmancha mitelna gita kusi ong·a. Angna dikdiksa somaiko on·aniara mairongpile anga ia biapo angni chonchongipa dedrarangko anga gisik ra·a. Aro dingtang dingtang dilgiparangko nike anga katcharimna gita namen kusi ong·bea. Maina indakgipa programara saksa sakgipinni mikkanganiko nikgrike ka·srokanisan ong·ja. Maina indakgipa gamchatbegipa a·songni skotong Prime Minister-ni on·ataniara jatna aro a·songna namen ka·sa chong·mote indakgipa niksenggipa dakchake aro chu·sokate on·aniara mikkangchi apalbatgipa janggi tangani ramako chadamberangna de·e mesokani ong·chongmotenga aro ian nambatgipa miksongani ong·chongmota ine angaba ia somaini bako aganpana kusi ong·bee anga ia somaini bako ia programo bakko ra·pana man·anina anga mairongpile mitele angni kan·dikgipa agananiko matchotatna gita nandike nika. Mitela. Ia somaini bako anga inora re·bae dongpani ine anga namen Nokgipako mitela. Aro ia Doordarshan FM-ko kulie on·aniara ia Williamnagaro donggipa area jolni manderangna aro uandake dingtang dingtang ia wilwilao dongenggipa manderangna namgni ong·a ine anga ma·sia aro namen kusi ong·bea. Iako da·al salni bako inaugurate ka·e on·aha. Ia inaugurate ka·e on·aniara ia Williamnagar jolo donggipa aro Williamnagarni area jolo donggipa manderangna namgni ong·chongmota ine anga nika. Aro nike mikkangchiba dal·drobaenggipa chatro chatrirangna, uandake area-ni manderangna ia namgni ong·a ine anga bebe ra·a. Uandakgipa da·al ia Williamnagaro FM radio-ko operate ka·e, inaugurate ka·e on·aniara namen manderangna ia Williamnagar donggipa jolni manderangna namgni aro kusi ong·beani ong·a. Dake anga ia kan·dikgipa agananiko agane, angni agananiko bon·ata, pilakkon mitela. Angni bimung Walmit CH Marak, anga Mount Penuel Higher Secondary School-ni saksa skigipa ong·a. Da·alo anga namen machan kusi ong·a, ia SM radio station-ko da·alo install ka·e on·anina ba inaugurate ka·e on·anina namen machan kusi ong·a. Aro iani gimin bang·a namgnirangko ia Williamnagar area-o donggipa mande sakantina man·gen ine ka·donga, chadamberangna aro chadamberangnasan ong·ja, ma·a pa sakantinan man·gen ine ka·dongsoa. Ia station-ni through chinga bang·a news-rangko, bang·a koborrangko man·sogen. Aro bang·a chadamberang jerangan phone-rang dongja ba ma·a parang phone-rang dongjachim, uarangba iarangni through bang·a koborrangko, namnamgipa koborrangko aro salantio mai ong·enga aro badeo mai ong·engachim uarangni gimin knasona gita man·gen. Aro uarangsan ong·ja bang·a side by side namgnirangko man·gen ine ka·dongsoa. Iarangkosan agana, mitela. Ia radio station-ko on·aina chinga namen mitela. Aro chinga ia radio station-ni through information-rangko da·o knana man·a.